nuko rero bakozi banywanyi ba Radio FM tugeze igihe cy'isaha 1:16 musije zacu za Radio FM ni wa mwanya wo kumviza amakuru muri Burundi mushikizwa na mugenzi wacu Pascal Ndayisenga. Mwiriwe Pascal. Mwiriwe neza, mazina yanje Pascal ndahaye mwiriwe kandi abariko barakurikira Radio SRFM nongera ndabaha ikaze mu makuru y'ikirundi aya nyuma yo kuri nogenekerezo rya 19 munyonyi mwaka wa 2016 ahanini aza gushimikira ku nkuru zikurikira. Nama nkenguza amateka y'u Burundi irasaba y'ububirigi kurungika umugwi mu Burundi kugira ngo wibonere ukuri kubivugwa kuri ico gihugu biri mwikete. Inama nkenguza amateka y'u Burundi yarungikiye umukuru w'inama nkenguza amateka y'ingoma y'ububirigi kuri wa 15 munyonyo murabikurikirana muri ano makuru. Nayo abagumyabanga bo mu Burundi bwose bahimbaje umunsi wo kurangiza indwi yahariwe intwari ku rugamba. Muri ano makuru mukaza kumva uko vyagenze muri komine n'intara ya Rumonge. Nayo inyuma y'indwi ikiyaga Cuga yatabikorwa byo kuroba biriko birakogwa uyu munsi kuri wa gatandatu. Abarovyi bariko baritegura kugira ngo basubire kuri ico gikorwa bakizera yuko umwimbo uzoba uhagije gusumvya mu gihe giherutse. Blaise Nduwimana reka tuma amajwi abashikira. Pascal Ndayisenga kuri miko, ikaze n'ijyanyo mu mwanya. Kuri megahertz 97.1. Turasubiye kuba hamwe rwetongera tubaha n'ikaze muri ano makuru. Ubu naho inkuru imwe ukwayo. Abagumyabanga bo mugambwe CNDD FDD bo muri komine n'intara ya Rumonge bifadikanije n'abandi bo mu gihugu cose mu kurangiza indwi yahariwe intwari ku rugamba. Hano rero muri komine n'intara ya Rumonge ivyo birori bikaba bihagarikiwe no mugumyabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD muri komine ya Rumonge. Ni inkuru ya mugenzi wacu Leimo Zirampaye. Intwari ku rugamba barwaniye igihugu. Uyo ni wo munezero waranga abagumyabanga bo muri komine ya Rumonge aho kuri wa gatandatu bariko bahimbaza ibirori byo guheraheza indwi yahariwe intwari ku rugamba. Umunsi wama wibukwa kwigenekerezo rya 16 munyonyo uko umwaka utashe. Muri aha rero muri komine ya Rumonge ibirori bikaba byaranzwe n'imbyino n'indirimbo zitandukanye hamwe n'ivyese n'ivyivugo byibutse ingene intwari ku rugamba zabayeho mu burere butandukanye n'ingorane bagiye barahura ku rugamba. Kakaba rero kabaye n'akaryo ko kwibuka ingene bafungura bakiri mu ishamba aho bari batunzwe na mufe, aho mbere bari banateguye bimwe mu byo bafungura nka za mufe, imyumbati mibisi hamwe n'ivyamwa byo mu ishamba. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD muri komine ya Rumonge, umugumyabanga Innocent Salimana, mu ijambo ryiwe yabanje gukeza intwari ku rugamba zo muri komine ya Rumonge, aho mbere kabaye n'akaryo ko kubereka umuhumure agiye kurongora izo ntwari ku rugamba zo muri komine ya Rumonge kugira zizohore zironka aho zishikiriza ivyumviro byabo. Akaba rero yaciye asomera abaraho ijambo ryavuye mu biserukizi bukuru bw'umugambwe CNDD FDD ku rwego rw'igihugu, ari naryo ryasomwe hose aho ivyo birori byabereye mu makomine atandukanye y'igihugu. Muri iryo jambo umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD ku rwego rw'igihugu Evariste Ndayishimiye akaba yabanje gukeza abo bose bitanze kugira umugambwe ushobore gushika aho ugeze ubu. Akaba yabasabye ko uyu munsi hoba akaryo ko kwinegura bitagenze neza no guhindura ingendo. Akaba yagabishije abo bose bagifise agatima ko gusubiza igihugu mu kaga nk'uko biherutse kuba aho hariho akagwi kashatse guhindura ubutegetsi babikishije mu nguvu no gusesa amaraso. Akaba yasabye abarundi ko boba maso bakima amatwi basesa nkuyoze. Ivyo birori rero hano ku mugwa mukuru wa Rumonge byarangiye mu munezero ntangere aho abagumyabanga bo muri komine Rumonge baciye basangira agacupa bari bateguye.
Turabandanya n'amakuru tuhateguriye. Inama nkenguzamateka y'igihugu c'Ububirigi isabwa kurungika umugwi wayo mu Burundi kugira ngo wibonere ukuri kubivugwa kuri iki gihugu cacu. Inama nkenguzamateka y'igihugu c'Uburundi ikaba ibisavye mu gihe biboneka ko igihugu c'Ububirigi kiguma giha ikibanza abakoze ivyaha bitari bike na cane cane mu gihe c'imigumuko ihitiye mu gihugu cacu. Rero bakaba batekanya kugira ikiganiro n'abanditsi n'abamenyesha makuru kuri uyu wa 21 Munyonyo. Muri abo kandi hakaba harimwo abakurikiranwa n'ubutungane biri mu ikete, kandi umukuru w'inama nkenguzamateka y'u Burundi yandikiye mugenzi we w'Ububirigi kuri uyu wa 15 Munyonyo. Inkuru ya mugenzi wacu Gisrene Nishimwe. Muri iryo kete Reveriyano Ndikuriyo umukuru w'inama nkenguzamateka y'u Burundi agira ati: Banyakubahwa murongo w'inama nkenguzamateka y'u Bubirigi, duhejeje kwakirana umubabaro inkuru yuko muzokwitaba ikiganiro gitegekanijwe kuri wa 21 Munyonyo 2016 bitunganijwe n'inama nshingamateka y'u Bubirigi mu gisata cayo gikurikiranira hafi ibibazo vy'u Burundi n'Ububirigi. Ico kiganiro kikazoba gifise icivugo kigira giti: uko agateka kazina muntu kifashe mu Burundi niki gituma amakungu atogira ico akoze ngo akingira bene gihugu b'u Burundi, uko amashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politika bibona abatowe mu Bubirigi co kimwe n'amashirahamwe ategamiye leta. Inama nkenguzamateka y'u Burundi muri iryo kete ivunira kagohe ingoma y'u Bubirigi imenyesha ko abatumiwe nka bose kugira ngo batange ivyigwa bakurikiranwa n'ubutungane bw'igihugu cacu kubera ivyaha bitagira izina mu gihe c'imigumuko yatangujwe igenekerezo rya 25 Ndamukiza 2015. Gutyo inama nkenguzamateka y'u Burundi isaba ingoma y'u Bubirigi kwirinda gukorana n'uwo mugwi w'abantu batazi uko igisata c'umutekano na politike cifashe mu Burundi, kuko bishobora gutosekaza imigenderanire yamye hagati y'ivyo bihugu uko ari bibiri. Mu ntumbero yo gutsimbataza iyo migenderanire, inama nkenguzamateka y'u Burundi igasaba ko iyo Bubirigi yorungika vyihuta umugwi w'amatohoza kugira ngo utohoze kandi wibonere ukuntu koko ibisata vya politike, umutekano, imibano n'ubutunzi vyifashe mu Burundi. Gutyo uwo mugwi uboneraho akaryo ko kubeshuza ubwayo inkuru z'ibinyoma zamazikwiragizwa ku mbuga ngurukana bumenyi. Ivyo bikaba bikorwa n'abantu co kimwe n'imigwi y'abantu yafashe ingendo yo kubesha makungu kugira ibonereho gushika kwihangiro ryo kudurumbanya igihugu cacu no kuburabuza inzego zishigikiwe n'abene gihugu b'u Burundi. Mu bategekanijwe gutanga ivyigwa muri ico kiganiro harimwo Pacifique Nininahazwe, Petero Karaveri Mbonima, Gabriel Rufyiri, Alexandre Niyungeko n'abandi. Gisrene Nishimwe. Nayo inyuma y'indwi yose ikiyaga cuga yatamirimo yo mu kiyaga ca Tanganyika iriko irarangurwa, mu gatondo ko kuri uyu wa gatandatu imyiteguro yari yose kugira ngo kuri uyu mugoroba abarovyi batangure kusubira ku bikorwa vyabo vya misi yose kuroba. Mugenzi wacu Siriake Manirambona akaba yahaciye, bakavuga yuko vyari vyifashe neza kandi yuko bizeye ko umwimbu uzokwiyongera kuko ngo igihe c'imvura n'imiyaga kiriko kiragabanuka. Kuri uyu wa gatandatu igenekerezo rya 19 Munyonyo 2016 ni abarovyi batangura kuroba. Aho twashoboye gushika mu kivugo ca Rumonge, abarovyi bavuga ko hari ivyizigiro ko bagiye kuroranirwa na rijya imvura yamaze kugwa, mu gihe mu kwezi guheze hahora uruzuba rwinshi ari navyo vyatumye bugara n'igihe kitaragera. Ubu dufite icyizigiro kuno munsi rutanguye ikimori ko mu kwezi kwahera uruzuba rwabaye rwinshi. Ubu turabona yuko kubera imvura ihayiragwa Imana yose iraguduha ihinduka ry'uruzi rasohora kuba kubera inyamunya murasura kuvyuka cyangwa imikeke kubera imvura ikiragwa. Dufise n'umwete wo gutangura kubera imvura ihayiragwa. Umuyaga imvura ihayiragwa urasura kugabanuka. Imvura idahayiragwa n'umuyaga uba mwinshi, ariko kubera imvura ikiragwa umuyaga uragabanuka. Turasize cyo kuroba neza atangora. Hari gihe Imana yoduha n'igihe byoyanka, kuko hari gihe byanka tugataha n'igihe bikunda n'ubundi kandi tukabandanya nk'uko kwezi guheze twafunze ibihe bitarakwira. Ihari kungene yohinduka turagiye gupima turabe. Imyiteguro ni myiza kuko bera bose twayegeranya, ha twese kimwe wese cyamwe byo wese bari ngaha. Ubu imvura iguye umuyaga urashobora kugabanuka, gusa imvura yabandanye tutatuta ntigwe niho cyari kibazo kinini kirekire cyane. Mwomenya ko abarovyi barangije bavuga ko bafise icizere ko naho ari gihe c'umuyaga ko imvura niyo yabandanya igwa umuyaga utazoba mwinshi.
Tubibutse ko ari amakuru ya radio Izere FM muriko murakurikirana ku murongo wa 97 n'igice kimwe ni kugiye cy'isaha imwe zirenze ku minota 26. Ano makuru tuyabandanirize mu bijanye n'igisata c'amagara y'abantu aho ngo hagiye kuboneka urucanco rukinga kansere y'ubwinjiriro bw'igitereko rukaba rugiye gutangwa mu kwezi kuza ku bana b'abigeme bo mu burere bubiri bw'ubuvuzi Ngozi na Rumonge. Ivyo bivugwa na Yeremia Nsabiyumva wo mu buyobozi bw'amagara y'abantu mu ntara ya Rumonge. Ni mu gihe kuri uyu wa gatanu hari hatunganije inama ku barezi bo mu mashuri mato mato mu ntumbero yo gutegura isekeza ry'ugo rucanco. Ubuyobozi bw'intara ya Rumonge bukaba bwasabwe guhimiriza abana bose bageze kuronka urwo rucanco ntiruze rubacike. Mugenzi wacu Juste Elizabeth Nsengumuremyi yarabikurikiranye. Abakenyezi bagwaye kanseri y'ubwinjiro bw'igitereko kw'isi yose barenga ibihumbi 530. Uko umwaka utashe iyo ndwara ihitana abagore baba ibihumbi 275. Muri abo ibice 85 kwijana n'abakenyezi bava mu bihugu bitaratera imbere, Uburundi budasigaye inyuma. Ngo mu mwaka w'ibihumbi 2050 ushobora gushika iyo ndwara isigaye ihitana abagore barenga 1,000,000 ku mwaka. Ni muri iyo ntumbero leta y'u Burundi ibicishije ku bushikiranganje bwo kubungabunga amagara y'abantu no kurwanya sida yafashe ingingo yo gutanguza urucanco rukinga iyo kanseri y'ubwinjiro bw'igitereko. None iyo ndwara imeze gute canke umuntu ayandura gute? Inyishu itangwa na Jeremy Nsabiyumva wo mu buyobozi bujejwe amagara y'abantu mu ntara ya Rumonge. Kanseri y'ubwinjiro bw'igitereko ni kanseri kunze kwibonekeza kenshi ku bakenyezi bakuze, kaba ari kanseri c'abakenyezi benshi kw'isi eka no ngaha mu Burundi, kaba ikunze kwiyerekana cyane no kuva amaraso mu gihe hatari mu butinyanka, ariko ico kimenyetso kenshi bikunda kuba mu gihe ibigeze kure cyane. Hanyuma iyo kanseri umuntu ashobora kuyandura mu gihe agize imibonano mpuzabitsina n'umuntu asanzwe afise imigera iyitera, akaba ari ubwoko bwinshi bw'imigera itera iyo kanseri. Ayandura mu gihe yagize imibonano n'umuntu afise iyo migera, hama iyo migera ikaja muri we ikamara igihe ashobora kumara n'imyaka 20 ayigendana, ariko kuno kanseri imeze igenda irafata ico gihimba kagenda iriyagura buke buke, naco bituma kugira ngo hagere aho umuntu abona ibimenyetso haba haheze imyaka myinshi cyane irenga mbere 20. Abana b'abakobwa nibo bazoronka urwo rucanco, bakaba arabiga mu mwaka wa gatatu, ni ukuvuga ko bafise imyaka iri hagati ya 9 na 13 hamwe n'abatiga bafise imyaka 10. Kubera iki abari muri iyo myaka gusa? Jeremy Nsabiyumva arabisigura. Fashe iyo myaka aho biharo vyerekana ko abakobwa benshi baba bataragira imibonano mpuzabitsina, kandi uravye n'uwo muti gena bushakashatsi bwerekana hagati iyo myaka niho uwerekana, niho utanga ubukomezi urukingo rukomeye rukwiye. Abari bitavye iyo nama basabwe guhimiriza abana bose bageze kuronka urwo rucanco kugira babakingire hakiri kare. Tubamenyeshe ko ku burere 46 bw'ubuvuzi buharurwa mu Burundi, uburere bubiri akarere ka Ngozi na Karumonge nibwo bwatowe ngo baze bageragerezemwo urwo rucanco mu kiringo c'imyaka 2. Naho urucanco rukinga iyo ngwara ya kanseri y'ubwinjiriro bw'igitereko rugiye gutangwa kandi ruhari, ibitigiri vy'abagwaye indwara y'igisukari vyo biguma vyiyongera kandi biba vyinshi mu ntara ya Rumonge. Bivugwa na muganga Desire Ndahabonayo arongoye ibitaro Sendeni vyo ngaha mu Rumonge. Kubwiwe ngo ivyo byose bitumwa n'ingene abantu bafungura, ivyo bafungura hamwe no kwitipimisha hakiri kare ngo menye ingene igisukari cifashe mu mubiri. Tumutegabire. Ingwara y'igisukari aha mu ntara y'Imbo ko naba ndiko ndabibona kuko ndabakurikirana nkavura imisi yose, ingwara ibangamiye abato, abakuze, abatama n'abatamakazi. Turavye ngaha mu bitaro vya Clinique Saint David twakira abantu benshi bose, kuva ku wa mbere gushika ku wa gatanu ashobora kwakira abantu 3 bagwaye ingwara ya diabete. Kwiyinga twakira nka 15, ku kwezi twakira abantu hagati ya 40 na 60 bagwaye diabete tukurikirana ngaha. Kugira tuvuge yuko umuntu agwaye diabete, icambere no kumenyesha nuko ibiharuro bitwereka ko umuntu atagwaye. Mu bisanzwe mu maraso y'umuntu isukari teza kuba hagati y'ibice 4 gushika ku bice 6. Umuntu yovuga ngo mu Gifaransa ni 4.2 millimol gushika a 6.4 millimol. Iyo umuntu amaze kurenza ibice 6.5 tuvuga yuko abamaze gutangura kugwara gisukari. Je no gwanga karorero ahantu amaje nk'iburuhukiro
ahantu nko mu Nyagasaka je ndabivuga kuko niho nakira abantu benshi bavayo ntivyumvikana yuko usanga hari nk'abantu 200 ku mutumba bagwaye diabete navuga yuko irarenze no mu ntara y'Imbo cane mu ntara yacu. Muganga Desire Ndahabonayo arongoye ibitaro Saint David akaba bandanya asaba abanyarumonge ko bo kwijukira kwipimisha iyo ndwara y'igisukari hanyuma bakurikize impanuro bahabwa n'abaganga kubamaze kwibonekeza ko bagwaye iyo ndwara. Abanyagihugu ikintu cambere nuko boza baripimisha nuvuga mbere nko ku mezi 3 ubunye narabonye hari abanyagihugu bambwiye bati twebwe ku kwezi za kwipimisha diabete kubera babona aho babaye ingwara y'igisukari ingwara diabete ari umurengera. Je rero no hanura abantu nuko ku mezi 3 boze baragenda kwipimisha hanyuma hariho ibintu bituma diabete iba nyinshi iyo ngwara y'igisukari iba nyinshi ngaha mu ntara ingene abantu babayeho ingene abantu bafungura uravye ibintu byo gufungura kenshi bararenza inzoga bararenza ibintu vy'inyama ariko kacu usanga ko kunywa inzoga no kurya inyama ntibagira ico no kwita sport mu Gifaransa nta sport bagira no hamagarira abantu yuko bohindura ingene babaho bagafungura bigerera ariko hanyuma bakanagira sport kubera abantu benshi ino bajya bicaye baguma bicaye bisanga atama activité ata sport bacishamo ngo bagira hari inkurikizi mbizi zayo mu byo mubaze kubona baza byase gose je ndafise abantu nkandi ko ndavura bahumye amaso novuga ko ingorane ya mbere y'isukari no guhuma mu maso novuga ko ni vyinshi ariko ibintu bibabangamiye cyane ngaha bazokubwira yuko ngo turiko turagenda ngo duhonyuye ku mahwa ni kubera diabete ni vyinshi ariko ivyo nabandi ndavuga bikunda gushikira abantu ngaha nuko kenshi baza bahumye canke bagahuma turiko turabavura hanyuma ikindi naco nuko amafyigo yabo atabagishobora gukura imicafu mu maraso ico no kongera ko nuko umunyagihugu agwaye diabete agwaye igisukari yogerageza ibipimo vyiwe ntibirenge 10 kuko ivyo bishika ndakubwiye izo ngaruka mbi za diabete zishika iyo umuntu afise isukari irenga ibipimo 10 umwanya muremure iyo rero nk'umuntu tuvura neza ivyo bipimo bikaba biri munsi y'ibipimo vya 10 nta ngaruka mbi ziza. Muganga Desire Ndahabonayo akaba yari kuri mikro ya mugenzi wacu Reyimo Zirampaye kugiye cy'isaha imwe zirenze ko iminota 33 muri studio za radio Izere FM. Amakuru yacu inyuma y'akaruhuko gato tuyabandaniza mu bijanye no kunguruza abantu n'ibintu. Nkuko twari duheje kubibabwira Felix niyo nkuru batazira mu poroti niwe muri komine ya Rumonge niwe aramutswa ishami ryishira hamwe Sotavebu ry'abagendesha amakinga kandi bakunguruza abantu n'ibintu ku makinga. Uwo muporoti akaba yasubiriye uwitwa Egide Habarugira batazira Mwanahiya yari yarongoye iryo shira hamwe imyaka 15. Ivyo vyavuye mu matora yabaye kuri uyu wa gatanu. Mugenzi wacu Gaspard Ndikumazambo yarabikurikiranye maze atubwira uko vyari vyifashe. Ako n'akanyamuneza karangwa mu nyubako zahoramwo amashuri y'imyuga yo ku mugwa mukuru wa komine Rumonge aho amatora yarahejeje kuba ku mugoroba wa gatanu hagatangazwa izina rya Felix niyo nkuru batazira mu poroti ngo arongore ishami ry'ishira hamwe y'abatwara ibintu n'abantu ku makinga mu ntara ya Rumonge. Ayo matora akaba yahaye amajwi 46 bita mu poroti kuri 38 ya Egide Habarugira batazira Mwanahiya yahora arongoye iryo shira hamwe haraheze imyaka 15. Abakurikiraniye ayo matora hafi bavuga ko yari yateguwe bihagije ku bituro vy'amakinga 31 biri mu ntara yose kimwe cose cari carungitse batatu bagiserukira mu matora. Umushuhira w'ibiharuro vy'amatora uheze Felix niyo nkuru yarashimiye abatoye. Ntaco nabahaye cotuma mu ntera iteka ringana nk'iri ariko ndabashimiye ndabasabira umugisha ku Mana hanyuma nkabasaba ko mwonyama hafi mukumpanura mubonye mpengamye mukampengurura mubonye ngiye nabi mukamfasha ahandi umwe canke tudakoranye namwe nta kimwe noshobora. Ico ndabasaba rero n'urunani rwanyu n'ubumwe mukagiriranira ubumwe mugakundana tukubaka Sotavebu nshasha hano mu ntara ya Rumonge.
Emmanuel Nimbona arongoye Sotavibu ku rwego rw'igihugu yasavye abahejeje gutorwa kudahamira amaronko ahubwo bicare batware. Ivyo ngo bikaba vyarashitse aho vyatumye abatowe inshuro zitatu zose bata amabanga batorewe, maze Mwanahiya akayitorera, arico catumye arongora iyo myaka 15. Abantu benshi bibaza ko mu bataxive rohoreye amahera menshi, bashitseyo rero umuntu agiza kurondera gutwara, ashitseyo asanga ivyo yakwibaza atariko biri, baza bibaza ko birimwo amafaranga menshi, hanyuma ashitseyo ugasanga amahera arabuze. Niyo mvo yatumye uyu Mwanahiya abari batowe biyonjorora bagenda, kuko ico barondera batakibonye, bari bazi ko ari amafaranga menshi baze kuyora bayabuze, baca barayiyonjorora baragenda. Gutyo Mwanahiya asubira kandi gusubira ku butegetsi, arongora abataxivero kandi yari yatorewe kuba umukonseye. Turangize tubamenyesha ko Egide Habarugira nyene ariwe Mwanahiya yatanzwe n'abarongoye Sotavebu ku rwego rw'igihugu ngo abe umunyamabanga w'abahejeje gutorwa, naho kuvyemera bitabaye ivyoroshe. Gaspar Ndikumazambo, ugukora ibikorwa bitandukanye, ukwitaba cyane cyane ibikorwa vy'iterambere rusange mu masegiteri barimwo, nivyo bihamagarirwa ugwaruka kubera rufise inguvu. Nakamo gategwa na Jean Baptiste Arakaza aserukira ugwaruka mu ntara ya Rumonge. Tumutegabire. Urwaruka nirwo rufise inguvu zo gukora, rutegerezwa kwitaho ibikorwa vy'iterambere aho rubaye, nk'ibikorwa rusangi, gufashanya mu masegiteri canke ku mitumba, mu gufashanya n'abarongoye intwaro aho babaye. Abarongoye imitumba nabo bakabikorako mu gufasha ibikorwa vy'iterambere ku mitumba. Nashaka guhamagarira urwaruka kwitaba ibikorwa vy'igihugu, nk'akarorero intara yacu yabaye iya gatatu mu Burundi mwiyandikwa y'ukuja gukora ibibazo mu gipolisi no mu gisirikare. Nasaba kandi yuko urwaruka ruze rurumviriza amaradiyo, kuko hari benshi bagiye kumenya ako kamo hasigaye imisi mike kubera batitaho kumviriza ibivurwa. Nahamagarira urwaruka kandi kubungabunga inyubakwa rusangi aho ubaye. Mbere yuko turangiza amakuru tubateguriye ayavugwa muri Cote d'Ivoire, ayavugwa muri Philippines, cyo kimwe no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, tuyabwirwa na mugenzi wacu Bushasha Linda. Sentare muri Cote d'Ivoire yafashe ingingo yo kuzocira urubanza Simone Bagbo ko yakoze ibyaha bihohotera agateka kazina muntu, inyuma yaho we n'abamuburanira bankiye kwitaba sentare mu rubanza kuri uyu wa gatatu. Simone Bagbo n'umutambukanyi wa Laurent Gbagbo yahoze atwara ico gihugu, asanzwe ariko araburanishirizwa muri sentare mpuzamakungu mpanavyaha y'Ilahe mu Buholandi. Laurent Gbagbo yahoze arongoye Cote d'Ivoire yarase kwemera ivyavuye mu matora mu 2010, aca yanka no kuva ku butegetsi. Iciba intandaro yo gusubiranamwo kw'abanyagihugu kwahitanye abasivile bashika 3000. Simone Bagbo umutambukanyi wiwe yagirizwa kumushigikira no kugumura abashigikiye umugabo wiwe kwica abatavuga rumwe nawe. Urubanza rwiwe rwasubiye gutumwa ko kandi ku itariki 28 z'uku kwezi kwa 11 vyitezwe ko azocirirwa gufungwa ubuzima bwiwe bwose. President Rodrigue Duterte wa Philippines agabisha ko igihugu ciwe gishobora kuvavanura na sentare mpuzamakungu mpanavyaha. Yabishikirije inyuma y'umunsi umwe gusa President Vladimir Putin w'Uburusiya ateye umukono ku itegeko ribuza igihugu ciwe gukorana n'iyo sentare. Duterte yabitangaje kuri uwa kane imbere y'uko afata urugendo rumushikana muri Peru. Avuga ko sentare mpuzamakungu mpanavyaha ibangamira ibihugu bito bito. Ariko abakurikiranira hafi ivyiwe bavuga ko Duterte atinya ko iyo sentare ishobora kumwagiriza abantu yishe mu rugamba arimwo go kugwanya abadandaza ibiyayuramutwe muri Philippines. President aherutse gutorwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump avuga ko yahisemo Senator Jeff Sessions kuba umushikiranganje ajejwe ubutungane. Yaragenye n'abandi mu bibanza bikomeye muri leta yiwe. Umugwi ujejwe gutegura leta yiwe nturemeza inkuru yerekeye guhitamo Sessions kuba umushikiranganje ajejwe ubutungane. Umugwi ujejwe gutegura leta yiwe nturemeza inkuru yerekeye guhitamo Sessions kuba umushikiranganje ajejwe ubutungane. Nyamara amakuru atari make asubiramwo abantu amazina yabo atatangajwe begereye igikorwa cyo guhitamwo abazoja muri leta ya Trump. Jeff Sessions yarashigikiye bikomeye yongera abamuhanuzi akomeye wa Donald Trump kuva mu ntango y'igikorwa ciwe cyo kwiyamamariza kuba president. Trump avugwa kandi ko yagenye umushingamateka Mike Pompeo kuba umuyobozi w'ibiro bikuru bijejwe iperereza rya Amerika CIA na Lieutenant General Mike Flynn kuba umuhanuzi mukuru ku bibazo vyerekeye umutekano w'igihugu. Ntibizosaba ko Flynn yemezwa n'inamashingamateka mu bitandukanye na Jeff Sessions na Mike Pompeo bo bazorinda kwemezwa n'iyo nama nshingamateka.
Isaha 11 zirenze ko iminota 41 ku isaha mpuzamakungu ya GMT ku mugwa mukuru w'intara ya Rumonge cyo kimwe no muri studio za radio Izere FM ni gihe cy'isaha 1 zirenze ko iminota 41 z'ijoro. Nino ngaha tuciye turangiza amakuru tabateguriye. Tubakengurukire mwebwe mwese mwafashe akanya ko kuyatega abiri dukengurukire kandi abamenyesha makuru bo mu ruganda rwa radio Izere FM bafashije kugira ngo ano makuru aboneke kandi atozogwe gushikaho twayabashikirije. Blaise Nduwimana yatumye amajwi abashikira mu buhinga bw'ivyuma. Nawe nyine turamukengurukiye Pascal Ndayisenga nabashikirije ano makuru. Ndabasezeye ndabipfuriza kugira ijoro ryiza ryo wa gatandatu nongera ndabaha irindi sango ry'amakuru muri migwi Kirundi naho bukera mu gaturuturu igihe cy'isaha 11:45 hagati ibiganiro bya radio Izere FM birabandanya gushika igihe cy'isaha 6 z'ijoro mandanye muteramanye navyo amahoro n'umunezero bitangwa n'uhoraho bibe kumwe namwe murakoze. Ni kuri megahertz 97.1